En este video les voy a mostrar el sonido de la motocicleta KTM 690. Es un sonido espectacular, una moto grande, mejor dicho lo voy a dejar para que ustedes mismos la escuchen y puedan apreciar. ¿Cómo suena? Esta es una moto que KTM fabricó desde el 2012, pero actualmente no está disponible nueva. El porte Nike de la moto es impresionante, miren la farola LED con que viene. La moto Duke más pequeña de este tipo que viene es la 890 Duke, sacando obviamente la 390 y la 200, ¿no? Esta motocicleta, la 890, que no es la del video, sino la que viene actualmente nueva, viene con un motor bicilíndrico paralelo de 889 centímetros cúbicos. La 690 Duke que venía es una moto sin duda insignia, que pues sigue estando como entre las motos emblemáticas de KTM. Nada más el freno pues es una pinza simple Brembo M50 de 4 pistones con montaje radial, rotor de 320 milímetros, ABS Bosch de 2 canales. Muy bonita la pipeta que le pusieron a esta moto, eso como se ve hermosa. Y viene ABS adelante y atrás, y adelante doble freno de disco. Él le tiene puesto el solo seat para ir solo en la motocicleta.